Club Junta, building better Africa. Amai ndabambo anyamata komanso asungwana amalawa nzanga toyamba ntero kuti ine ndimaopa mulungu wekha basi. Ine sindimaopa muntu ndipo palibe muntu amene angandikhazike pansi. Ndalama ndizanu zilandirani zidyani koma ine ndizayima ndi Malawi amene akulira usana ndi usiku. Malawi amene akufuna dziko lake lisinthe. Malawi amene wakonzeka kukachosa boma loyipali boma la Chakwera. Malawi amene akuphedwa ngati akupha Nyerere agalu amenewa. Ine sindidzasiya kuyima ndi Malawi amene akufa mzipatala mankhwala ake nduna za MCP zadya ndalama zonse za mankhwala. Ine sindidzasiya kuyima ndi Malawi amene akulirabe imfa yopanda mayankho ya SKC ndi anthu ena. Ine sindidzasiya kuyankhulabe chifukwa kale mizimu ya achina Sidiki Mia, achina Lingisoni Berekanyama, mizimu ya achina Gadama, mizimu ya achina Matenje, mizimu ya achina Sangala singakhale chete ndipo singavomere kuti Malawi atakubwereranso ku one party system. Nimafuna ndinene pano kuti kwatumidwa gulu la wanthu ochuluka ndikumayimba ma private calls kumandi opseza ineyo. Fachani ukuyankhula za Kabambe, fachani ukuyankhula za MCP, fachani ukukokomeza za age bill limit. Nimafuna ndiyankhule pano mosa wopa mosa nyengerera. Remember ndine nzika ya ziko lino. Remember ine sindi maopa wina aliyense. Mwina ndiyankhule mau pang'ono ochokera mbuku lopatulika. Achakwera mudziwe ichi. Siku ndi limodzi chuma muzachisiya, mpando muzausiya, kuchuka konse kuzapita kumanda. Ndipo pali siku limenelo wina aliyense ngakhale takhala wanzeru maka adzatsikira kuli chete. Mabodyguard alipo mwepo, imfa imapasula ziseko, imfa imadusha mwasitikali ndikukatenga moyo wa muntu. Mudziwe inu Akabambe kuti mpulupulu zimene mwaziyambazi ngati ndale mwina simu kudzidziwa kunali SKC amene nsonto omwewo amene akuzunguliraniwo amene mukuwakhutulira zindalamawo amamukopa kuti iwe tiya ukhale apa. Anthu anzeru akumuchenjeza kuti usapange zimenezi, izi ni nkhandwe, anthu awa ndoyipa, anthu akutafunawa. Koma ena omwewo amene akunamizaniwo amene amafika ndi amene afika ponena kuti ngakhale nditayolonga chuma changa chonse Kabambe ndikupanga sapoti, ndikumatenga zindalama zawo nkumapereka kwa MCP, ndikumatenga ndalama zawo nkumapereka kwa achina Agape Kombe, achina Bire Marata ndi timu yawo kunena kuti azisokoneza dziko lino. Nimafuna ndikuwuzeni kuti Mulungu si munthu, ndipo Mulungu amaweruza olungama ndi osalungama, andi Mulungu amayang'anira cholungama chokhacho. Ndimafuna ndikuwuzeni bwana Kabambe, muyang'ane kumene mukuchokera, munali ndani ama kujiwani ndani ku Malawi kuno, ndipo inuyo pandale mene mwafikiramu mukuzitenga nditu kuti ngati munthu oti simunachitepo ndale, ngati munthu oti simudzidziwa ndale, mchifukwa mungogwirisidwa ntchito. Ngakhale kuyankhula kwanu mwina ayinasamba kuuzani kuti sikunafike pakupsa kuti mmawa atakumamva kuti akuyankhula yakufuna di usokoleri ndala kudzidziwa, mwina ndi public speaker kapena ni munthu ochindikira. Nimafuna ndikuuzeni kunena kuti no Amalawi tu akuyankhula kuti Akabambe sanafika ali kutali. Ndipo lero lino mutakhala kuti mwamuyivika Profesa Arthur Peter Mutharika kuti asayime, mudziwa kuti Akabambe simungawine usogoleri wa dziko lino. Muli kutali kwambiri. Kuli anthu ku dziko lino amene akudzidziwa ndale komanso amene Amalawi amawakonda. Nimafuna ndikuwuzeni kuti Profesa Arthur Peter Mutharika mukumunyoza uja ndinu munthu omvetsa chisoni. Fakuti mubwere pamenepo ndikukhala pamene panthu nkumakuonani ndalama zimene mukumweza nkumanyada nazozi
ndalama zimene munazimwaza ku convention tinamvanso kuti munachita kubera ku convention kujako anzanu ajanso nawonso anayesesa anali ndi anthu munawabera zisankho zotani zimene wina atha kupeza mavoti 20 wina 600 chakuti wina osafika ngakhale 30 inu nkumathamangira 700 tinena kuti no onse aja analibe anthu onse aja analibe nzeru Kaliati ni munthu opsa kwambiri pandale somangayerekeze ndino akabambe tinena kuti Kaliati analibe nzeru otisangafike ngakhala anthu 200 kapena 300 kodi Kaliati atayima apapa ndimene akuyimira lerolo ndino akabambe dolo ndani pandale amene ali ndi experience ngakhala tinali timpase jiko amene atakuendesa bwino jiko ni ndani ndimafuna ndikuwuzeni kuti achimwene mwapupuluma anyamata awa ama business amene kukuna mizaniwa awa MCP amene kukupepereraniwa inu ndikumazimva kuti mwafikapo fanye kuti mwatenga mpando wa amalemu nkumazimva kuti ndine president ndipange ichi ndipange maplani mwagula anthu mwapasa anthu zindalama tunena pano sakugona tulo kupanga za age limit muthane ndi mambo anu ndimafuna ndikupaseni mawu ochokera mbuku lopatulika kuti no kunali Abishalom ndinayankhulanso ine zimenezi kwa let SKC kuti kodi mwana wanga Abishalom ungafe ngati chisilu kodi ukanafasa udindo usuka na utenga kodi ukanadeka iwe mpando wa ufumu suka na utenga Abisalomu anafa ngati chisilu nimafuna ndikuuze na kabambe ngati buku madzimva sukulu yanu ndikuendesa dziko ndi zinthu zosiyana kuendesa dziko kumafunika wisdom from above. Let me repeat it. Kuyendesa dziko to drive the country like Malawi kumafunika wisdom from God. So with Malawi experience inayo mene naonera akabambe mkuoneka kunena kuti muli ndi phuma la usogoleri chifukwa chodera kuti munaikidwa mukapwa mwatate amene ali ndi nzeru zakumwamba. Remember Musa na bwere anthu asakukuzwana kabambe kunali Kondwani Nankumwa. Where is Kondwani Nankumwa today? What happened? Anzano anayesesa kulimbana ndi acheya nthawi imeneyo Dr. Brown Mpinga Njira paka nanayambisa chipani chawo cha nda timangoti NBA. Where is Mpinga Njira today? Anatapo lero lino inu akabambe muzitenga ngati dolo, inu akabambe muzitenga ngati shasha paka kukafika pana kuti muthane ndi APM kuzera pa HB zona. Ndimafuna ndiluze ziko la Malawi mmawa uno kunena kuti kumwamba kukasankha munthu no matter antata kupanga zotani Mulungu samasintha chiganizo. Kumwamba kukaona kuti uyu ndamene asogolera nanga. Ndifuna ndikuuze na kabambe, ndikufuna ndikuuze na chakwera, ndifuna ndikuuze ni IMCP kunena kuti kumwamba kukamuloza munthu no matter how come, no matter how much circumstances, nimafuna ndikuuze God will remain God. And no matter what, chimene Mulungu wachisankha chisachitika ndithu. Bible likunena kuti Davide anafika ponena kuti ndi wang'ono sangate ngosazindikira. Mose anafika ponena kuti samata kuyankhula ndine wachibwibwi sizingamveke zoyankhula zanga. But God said go because ndine amene ndakutuma. Ndimafuna ndikuuze na kabambe kuti ngati mukuyapanga underrate, mukumupanga underrate bambo wanu Professor Peter Mutharika ndinu munthu omvesa chisoni. Ndipo ngati simsamala muzathera mu street. Ndibwereze muzathera mu street. Andi ndizomvesa chisoni kuti kabambe utha kumapita libozi kokugwa ndi MCP pamene yaononga dziko. Ndizomvesa chisoni kuti kabambe utha kukhala nawo mu mpano wa MCP ndikumalimbana ndi tata amene wakusula iweyo, amene amakusula iweyo, amene ananeka kuti akusulebe iweyo. Kamnivesesa Malawi kaya ndimafuna ndiyankhule chonchi kuti ife tikhalabe ku parliament, and if anything stupid happen in parliament nkhani yokuzana ndi age limit ifeyo will stand and ziko lino livuta kwambiri. Ngati mukufuna age limit bill
bwerani mupange referendum kuti mwafunsha Malawi. Komanso just imagine Kabambe umazitula usindikira ophunzira, Chakwera mazitula doctor ophunzira, komanso ubusa pipa mwambapo 5 months, myezi 5 imene salai ndizona mukalimbane ndi APM, mumuchose APM kuti asayimirire. Kodi mugaza kuti Malawi sakudziwa kuti age limit zonsezi drama zonse zimamukuzipulula ndi awachina ndani awa anyamata ama business yawo ampharombe, anyamata ama business awo amulanje, anyamata ama business awo amulilongo mplanta. Akabambe mugaza kuti Malawi sakudziwa kuna kuti niyo mwaikidwa nkhapwa ndipo afuna muzaikidwe nkhapwa because Akabambe you still young in politics. Komatu mabweratu mokhala ngati mwakhala mundalebu zaka 20. But I want to warn you, Abisalo, ungafe ngati chisiru ngati akazi anu amakuthandizani akuthandizeni kuti mphanga ngati uku wafika apa kumamvera masataniki yawo, kumamvera zidengwa izi uthera pansi. Ndimalize ndimafuna ndikuuze na Malawi kunena kuti no akanakhala Anzeru awa MCP, akanakhala wanzeru Kabambe akanena kuti timve maganizo a Malawi. Amalawi akuti chani tipange referendum ife tikuti tibwerese HB limene tifiti kufuna kuti Professor Arthur Peter Mutharika aime, inu mukuti bwanji, right? Ndimafuna ndiluze ziko lonse la Malawi in and outside kunena kuti chimene yakopa Chakwera, chimene yakopa Kabambe, nchona kuti APM no matter what comes on his way akutenga Sobomali. And Kabambe kujiwa ni milandu yambiri APM amango mulera amene ujai. Chakwera kujiwa kuti wapanda zinthu zonyansa kwambiri. And 5 months imene ikubwerayi, no everyone knows kunena kuti no ukajikisidwaso commission of inquiry yoti ifufuzenso kachikena ngozi ya ndege imene inapha Baratu 9 kuphatikidzapo SKC vice president mwana weni wa Professor Arthur Peter Mutharika, right? Anthu akudziwa kuti zimaroji zimene amanga msalimamu, zimanyumba zimene agula maiko akunja kulemera kumene alemera modabwisapo, amene angafufuze ndi kupeza choonadi ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Let me warn you, Mulungu shambwe anu ya, Mulungu shagogo anu ya, Mulungu shamagona pa bedi anu ya. Ani mujiwa ichi kunena kuti Mulungu somunga mpangire chochita ya, Mulungu nootsa kwambiri. Ndimafuna ndiwauze ma activist ena amene chiyambire mumazichanga tochuka, amene mumazimva ngati anthu wankumvera bezo pusa zimene mayankula, amene pakana pano ngati mumazichandi kuti inu nkumenyera ufulu anthu nkumazika pa mulingo umene nokha mwangodzika apo koma Malawi sanakuike poni ine ndiwakuti ine koma mwakuti chiyambirenso mnayankhulepo kudzudzula ntchito nonyesa ngati umeneyo. Tikudziwa kuti inunso ni masatani kamene, tikudziwa kuti inunso masapota zopusas, tikudziwa kuti inunso mmakhala mkulandira ndalama, mukasowa ndalama mmapashidwa ndi kumangolemekeza ndi kulambira komanso kugwadira mafano ngati umeneyo. Ndi inu ma activist opusa kwambiri. Nditokoze mbale wanga Pastor Shumba, nditokoze Munyanane Radio Lomwe, nditokoze ma activist ochuluka Rosario Blessings, nditokoza china Saro, nditokoza china Salabada, nditokoze azibusa mene mukuyankula, nditokoze anthu ambiri achina Mausauko banda kumangochi uku, nditokoza anthu ambiri Steve Chimaza bire banda. My brother, nimafuna ndiyankule pano mosabisa kuti tiye tigwire ntchito tombole ziko lino la Malawi. Ndifuna nditokoza china Saro tiye tigwire ntchito tombole ziko lino la Malawi. Kalonga Boys tiye tigwire ntchito tombole ziko lino la Malawi. My elder brother wa Bakiri Mluzi TV, I want to salute you, sir. Keep it up. Tentigwire ntchito tombole ziko lino la Malawi. My comrades amene muli maiko akunja, let me call each and every political activist. Inu anzatu wa mipingo, inu anzatu amene muli ku diaspora, please come and join hands with us. Kuti we can together save our country. Tend to promotion Malawi. Ndimalize pano unena kuti shindishia
inu amene mwakhala mukundiyimbira ndi amene mukundiyimbira abe mafoni a private ndikumanda opseza ainawo kuti mwatumidwa ndi akabambewo, mwatumidwa ndi achina chimwendo banda, mwatumidwa ndi kaya awo amata andanawo akulu awa amambera bingu akafuna kuba makampani a binguwa amene amamunamiza binguwa. I don't know koma ni mafani yankula chonji kuna kuti no ine simunga ndikajike pansi ndipo simunga ndi opseza ino ni opsa kwambiri. Mufunsa anthu amene analimbanapo ndi ine kutali kuti zibwana zimene zomuzisiye. Ndimalize pano kuna kuti tipitirira kuyankhula ndipo tipangisa msonkhano wa atolankhani masiku omwewa mwina weekend tiyankhula mosaopa komanso tiyitanisa dziko lonse shut down demonstration because sitingalole ma MP azikatipangira ife zochita here. Sitingalole ma MP azikatibweresera malamulo opinja opanda democracy oyipa akupha ku parliament no. Komanso sitingalole kuti ma MP atuwo azikaopsezedwa ndi kumapasidwa zinthu zokuti avomereze zinthu zosakhala bwino no. Uchitsiru umene muone kopangira nawo ambuye kudaliseni zikomo.